Yuav txog 30 na. Cog nplej no tas ces nplej siav ces txog 30, xav mus hais kuv txiaj sib xeem pem xa vam kawg. Txog 30 cas na? Kuv twb cog nplej xwb, tau tus mas txog 30, koj yuav paub kuv txiaj. Koj hais li ko, cog nplej tas ces nplej siav ces txog 30 ntag ho. Yuav tau txog ntev ntev, 16 lub hlis. 16 lub hlis ces kawm kuv txiaj tam sim no txog ntawd, nrog lawv sib xeem pem kom kuv tau ib lub liam khas na. Koj nim hais mus ko koj tsis hais ib txoj mloog sob. Nyuaj nyuaj vais nyab thiab tais, txiaj no. Ces sawv suab seev li ko ntag. Yog lawv sawv suab lawv hais tias, nib no sav. Kuv txiaj ko, yog kuv txiaj tseem khuam, peb cov li kuv txiaj, kuv hoob npas na peb cov. Peb sib xeem pem xa vam ces hais kuv txiaj xeem khuam xwb ho. Kuv txiaj xeem khuam mas, kuv tseem paub tshaj koj kuv txiaj xeem khuam na. Lawv hais niam yab niam lees ntxhaib, niam lees ntxhaib no. Lawv tsis hais nej cai. Es niam lees ntxhais, niam lees ntxhais no xwb, kuv nim paub li os. Niam leej tub hais niam leej ntxhais ces hais niam leej ntxhais, yog tias niam leej ntxhais hais ces niam yab txiv lees tub, txiv lees tub no. Hais koj ntag. Tab sis peb hais pem xeev khuam seb, peb tsis yog hais li koj na. Hais cas no? Peb hais pem xeev khuam seb peb hais tias nim yab no lawm. Ces txuas kiag qhov ntawd tod ces mam li hais tias zoo li peb txiv lees tub no ces txuas kiag qhov ntawd tod ces seev yees lawm xwb na. Koj hais koj cov kwv txhiaj pem Luam Hav Vaj los rau kuv kawm mus hais pem Xa Vam sob. Kom laib kiag ib lub liam khab na. Tau liam khab yeej tau kiag ib lub, ob lub voj yog. Ob lub voj los? Ob lub voj mas thaum aub xwb lub mas yeej daig tas li. Tau ob lub voj xwb. Ua li hais los. Niam ntxhais Hmoob. Ua yog, zoo li no mas yog kuv kawm tau mas kawm tau liam khab xwb lauj. Ab pleev nkaus nraud hais zoo ua nyuam no, niam ntxhais kom puas paub, li zaum saud ho nag zaum hauv. Es ua cas plis yuav zaum saud nag ho zaum hauv mas? Tus koj paub na, tus kav ntoo tav no ces tus plis mus zaum saud tos nag ces nag tuaj hauv qab tsa ces plis nyob saud. Ces plis tsis pom. Plis tsis pom. Paub lawm, paub lawm. Ces koj kuj qhia ib zaj ntxiv kuv, kuv tau kiag ob zaj na. Tau kawg, ob zaj peb plaub zaj tau. Qhia los saib. Ab, tas teeb tas teeb txiv yuav. Yog kab sib sawv quaj. Es ua cas ho muaj tas tseeb tas tseeb thiab mas? Yuav yuav yuav. Hais li no, tam sim mas lub ntsej lug tsis li ntawd. Lub ntsej lug yog li cas os? Cas kom tsis yuav kuv es kom yuav mus yuav lawv es kuv thiaj li yuav nco niam leej ntxhais li kom mus siab qhuav li qhawv os. Ces lub ntsej ces txhais kom yog hais ces hais tas tseeb tas tseeb no yuav Hmoob no. Yog li no kuv kawm tau kiag lub tshuab ntag yog. Kuv tus no las, kuv txiaj txhua txog kuv paub tag nrho yog. Kuv txiaj Hmoob Ntsuab kuv noj kuv paub xwb. Tab ntxhais nkaus kuv tab ua nkaus kuv yeej